Yağmur başladı. Evet.
Hayatım. Ne yaptı? Kurdum ben elektrikleri. Tamam ben de Tamam. içerisine ayarladım ben de. Tamam. Gazete kuralım burayı istersen. Tamam gazozumuzu kuralım o zaman. Sonra bir kahve. Tamam. Hava çok soğumuş ya. Oo evet. Ben de üşüdüm. Aynı. Biraz tutar mısın hayatım? Tamam böyle koyalım. Bir saniye. Altta bacaklarını kaldıralım. Kalır mısın hayatım onu? Tamam. Yağmur başladı. Evet. Sağlamlaştıralım da şunları. Çok yağmur başladı. Ne başladı ya buz ya. Evet. Masayı da getirdim. Yaptım şöyle yapalım istersen. Kahveyi getireyim istersen burada. Hallediversen. Tamam. Ben de bir şey hazırlarım. Tamam. Hayatım. Efendim evet. Alex. Ben de meyve falan bir şeyler hazırlıyorum. Tamam. Hayatım. Efendim evet. Alabilirsin. Filtresi.
girelim istersen. Bence içeri geçelim. Yok ya yok. Çok başladı. Gel gel. koş. Sen kontrol altına çıktı buradan. Çok Gel yağıyor. gel. Mahvolmuşsun. Üstüm başım sırılsıklam oldu. Baksana. Onu hemen koyarsan iyi olur artık. Ben de masayı hazırlayayım. Tamam evet. Ne kadar yağıyor. Evet birden bastırdı birden. Şu kadar. Hiç havaya güven olmuyor bu. Evet. Güzel. Güzel. Biraz acı ama. Evet. Sen daha böyle şey seviyorsun. Ben sütlü seviyorum normalde. Yarınım. Seninle anlaşamadığımız bir konuda. Hayatım ya. Tamam. Suda bir problem var galiba. Boşalmış gibi gözüküyor. Boşalmış mı? Bir bakabilir misin sen ona ya? Bakayım tamam. Çok da yağıyor ama. Evet. Hızlı Bir gel hadi. bakacağım ama.
hallettim. Gelmiş olması lazım. Nasıl almışsın ya? Tamam. Hazırız. Güzel. Sen de buraya güzel hazırlamışsın. Hadi bakalım başlayalım. Evet sağlık hayatım. Afiyet olsun. Hayatım. Nereyiş? Günaydın. Günaydın. Uyuyabildin mi? Biraz zor uyudum, çok yağdı. Durmuş galiba ama şimdi. O durmuş evet. Kalkalım mı? Kalkalım. Ne yaptın hayatım? Mantarlı bir şeyler. Severiz. Ben ne yapayım, yapabileceğim bir şey var mı yani?